Tabi-tabi wawu hormati talu-talu mola ode halipa lipu wawu buto'o lo kampung botiya, ode mongobubato hihadiriya, ta ma yilohadiri papadu to hiyanga botiya, ito-ito ta pilotimu'ato lo ilimu wawu mongotilo mongotiyamo ta hihadiriya to hiyanga botiya. Puji wawu sukuru ode Allah mulia, Allahu Ta'ala, ta lomohe mayi barakati to olanto nga'amila, ito wawu watiya debo donggo mowali lodunggaya laku donggo lohihimanuwa to hiyanga botiya. Salawati duwolato salamu ode Nabinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ode mongokoluwargaliyo, wolo potala rahmati bihe boti tunggulo mola de ito nga'amila, ta hipodudua sunnatiliyo tunggulo mola dulahu kiyama. Mongotilo mongotiyamo, to mulo-mulo tiyamo posambayi odu'olo ode mongotilo latiya Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, ta longohi ma'o latiya amanati motombilu mayi wolo u ma yilowali masatiya, ito-ito menguatkan pendidikan dan memajukan kebudayaan, mopotoheto sikola wawu mopolayi'o budaya. Mongowutata mongodula'a, to hiyanga botiya watiya motombilu mayi ma ilotawanto masatiya to waluliyo program pilopolayi'o lo pamarenta lo Hulontalo, ito-ito maso-maso oyitaliyo pendidikan gratis atau mosikola gratis. Tawu ngota wonu ma yilosikola mo'otapu tuwawuliyo rahmati tilangguliyo ilimu. Sababu tumu-tumulo diya'a o ilimu, tumulo mali balasa. Wolo u motaputo, wonu ito mosikola o ilimu, oyitaliyo ilimu u mopiyo mowali pongomulipu. Oluwoliyo dila o akaliya lo tawu, otoluliyo dila balasa tumulo. Sababu tumulo diya'a o ilimu, mali balasa ito diya'a potunu wawu potuhata. Sababu debo tuwawu u bisa mayi latiya ito-ito budaya. Bo delo budaya to olanto boti ma ilantululiyo tanggu-tangguliyo, tanggu-tanggula adabu. Ilimu wonu diya'a o adabu, mali balasa popona'olo. Sababu ilimu de wanto-wantohu adabu. Sababu adabu lebe molanggata lo ilimu. Bo delo wohe latiya contoh bo delo mobisala. Bo delo olanto ma pilotahudaliyo li Pak Mansur dari Toloatiya, budayaliyo lo u mobisala. Ito-ito loiya donggo to delomiyo, wohiyapo butoiyo, de ma piyohu tingohiyo, luwala de bulemengiyo. Wonu uti pomaketo masatiya, tantu diya ta hepopateya. Liputo mali amali Hulontalo boti. Boti posambe mayi latiya, ma mo'ela mola watiya wakutu, tuwawu potahuli mayi latiya, de mongoditi moli masatiya, dulo ito sama-sama modaha budaya,